acid. Nei, ég tók hann ekki. Pappi! Ef ég gerði það aftur. Segðu frá hann, Sæmi! Gerðum við það aftur? Thank you.
Jeg setter nå! Ja. Jeg spør i mars. Hei, skal jeg kanskje si sånn Fremsen? Nei, ikke Fremsen, men Dresen. Ikke trekk å gjøre mars! Må jeg se, taler? Ok. Ok, det er fint. Ok, gå. Yeah.
50. Ok, flott, flott, flott. Spiderman. Nei, jeg sa ikke det. Farð á mynd. Hvað færðu mig hefum að reyna? Snorri leikti sjálf hans í. Þú ekki að leika með sjálfum hannig. Mikkel. Mikkel. Mótur heiti núnda Mikkel. Ok, býðum þá, býðum þá, samt ekki að ég nenni ekki. Nei, verðum að fara að koma í lobby.
Sammy. Sammy. Yo. Okay, hi. Johan. Jag ska göra Johan på någon annan. Johan! Jag ser att jag kan inte komma på. Kommando, vad är kommando? Johan. Ah, hej Rimer. The commando. Kommando, du kommando. Okej. Vad är det? Glider, vet du vad glider är? No man. Okej, så måste välja ett vad som syns. Varför en lapp? Karbon? Eda na svarn? Oh my god! I loppinu dansaði trú hatt ef ég býða hann hvað kommando kemur. Fyrir fram að mig. Akkur er enginn að tala í þessu partíu núna. Ég er. Ok, Snorri, halt áfram að tala. Jóhann, kýttu hvernig að brestur ekki rétt að batta. Og líka próf. Ég próf myndum að gera. Og ég var aftur fyrir alveg inn. Ég dansa trú hatt. Ok, Jóhann. Jóhann, mertu þetta random stað. Ég var próf myndum líka sem safna ekki frá mann. Ja. Jag sitter och husar när jag. Okej,
Já. Hvað eftir? Á, smá mótel. Ég á kastalum. Á, það á þannig tóku skar. Gun, yeah, baby. Hva var þetta? Hva? Ég hefði úr. Ég ekki að grínast. Ég ekki að grínast, ég hefði virkilega, jú. Ó, ég þarf að gera mínu gun elimination. Hvað mörg? Johan, dansaðu ef þetta nett kombo. Johan, býttu stætti kip. Ég er að koma, Sæmi. Og hann var hægt. Er þetta legendary? Epic. Er þetta ekki, Johan, er þetta ekki svona nú? Þetta lítur út þess að þetta er núpi, það ekki? Þetta er svo fyndið. Já, má ég fá það? Nei, ég fann það. Hei, ég opnaði það. Gefðu mér allt, Sæmi. Ég þarf að má sjokkun. Ó, já, hérna. Tóni, maður hann fyrir. 41, Sæmi. 41. Jó, hvað þetta mín, ég með hanganum. Það er að ég fyrir með 15, sko, sjokkan á móti. Jo,
Ef hann dansa, hún ekki reddi. Dansa á þessu, hún gönnur ekki reddi. Já, líka. Jóhann, finnst þér ekki dýfur þessi að gera svona? Já. Jó. Þetta er treyta kvart á mótið þetta kvart. Næ. Þetta er treyta kvart. Þetta er sáum, þetta er sáum. Það er verkefni sem að eftir það.
Thank you.
Snarare bydd eitha, pam ni'n rhaid bod yn cymagnwm?